Hello guys, tuni a keiho hi ka kimo hui tha di kahi bou ve na, tui don ding ne ti, ka ni mo ne ne di ka kipu hi bou ve na guys. Ka sei na chu. Ya. Ka mo chi ti bang a ho. Sponsor bol hi amin. Ne ti to ne di ha ho brother, tua Facebook ID a ho Satin Hao Khongsai na amani nupa hon. Ne ti cho na di in ko do bin o. Ati na chu, tuni a hi keiho jong hin. Tui dap themna. Dei tui neo cha khat ho. Ka ga kicho mai mai ba. Asat to hin hi le. Ka chi mai mai go he. Tua hi. Ka chi nau hilem. Duarbagori lam. Keiho umna pat na chu. 2, 3, 4 ti vel kilometer ka chi diu he. Nice. Let's go. Let's go. Chal, chal, ai kal to de. Lam ha. Oh, wow, wow, wow. Are you happy today? Yes. To lai to le ui to ni ni ya carpet khat in choi ti ya to lai. Alim lam bong ka de. Bere, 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 ha. Ha, mong mong na, guys. Asang lang hoi lampi hoi. Ha hin. Gari a hunu ta jang pen kitu thei pon hi lo lai kyo hi. Tuni na um chi lo he bol di ma um lo le. Tiang le. Ina ka mo sa nga chu chapang ho jong ma ke so bal ta school kai jong he. Ading banga kai lo ta no. Ati na tuni keiho jong hin. Ka mo ba to ko ma chu ka mo ba to ko ma chu. Lang sa lang hi ka lu hin. Ka lhun na diu he kam thale lai. Cho ta la ka lhun diu lai sa ki tau nge guys. Sung ma ma he mun khat a he ka pui bou ve. Anom nom na hi bou ve guys. Wow, wow. Which place is this? Tuni jong alim lai lai a kipho ahi tai. Alim lai lai chapang ho ta hin. Chimong phung hen le na lim sa ta khe. Chi ve bo. Chunglang chu kikal doh le nasa thei jeng de he. Chungmo hung kum thei te he te. Na ba ho. Wow, wow, wow. Che sa lang ipi tai Duarbagori Kolveng langa ma he. Ong tua hi vang he mi ho hin tampi hi kicho doh ta vang tua vang he. Kolveng ho jong he. Kol kho, kol ho in ho jong he. Bei che che ta e tu ke na he. Ai ke nga nom ta kha jong sim kit jing. Ke chapang ho nopsah thei dan chu. Keiho na kam le sa behseh jeng ana. Tua chu lang kan jut he. Lang hi Kangpokpi lang, Kangpokpi khosung jutna lang, lang hi le, IT road, Imphal Tamenglong road ti ding ang tan ti. Lang ho, sa lang ho na, nom a nom gam. Teng le, noi lang hi Elsungtun na. Elsungtun hin lang, kimu khu Haijang lang. Ta lampi a kitlai sa tha ho khu hi kin a le, lang khu Milong ho gam hi kit te. Lang hi ma kimu thei pon noi lang ka kap nom hin. Ahivang a upai umlou. Nopsah thei dan dan chu ka bol. Chate ni jong kha ka den. Ipi bol kisa hon atai mo, nopsah hon dan dan chu. Tu hi ka um nau ha, nom a nom na, nom a nom jing tu pet na dinga. Tulai a, i he soh kei uvin. India sung hi mun tin sa hi tan na. Asat dungjuia chu keiho hi. Tho jou hilou phat na chu ka den. Langa hi Duarbagori langa ka kal kit hin na. Nom mo hi, vat thip thei jeng. Gamchong nop dan dan chu pe bo, guys. Thingphung jong khu ve u. Lit dan dan. Wow, ka mo to to na carpet jong kan kipu uvin. Lai chun mo pha pha. Mo to to te. Anop nop na hi bou e, thanop thei dan dan chu. In lang sa behseh a lang to teu le. Ka te jo kithu jo him him lou, school la kai lou tulai ta. Ti na hi langa ka che to va. Chulai khu le kol ho. Lai ho ni jong min na. Chuteng la lai waiting shed na jong kimang hin na. Chule Mongphung lit kit dan dan chun jo kan kap pa chu. Ni, khat pa hi a che la chom pa kit na. Hello guys. Kam nau hanok mai mo. Chapang ho vang ho. Nom sa ve, nom sa ve. Brother Hao teni neh thei cho ho chu khatvei ga veu te, amani hin sum ahin thot hon a, neh thei chona dinga. Hichu keihon kan cho ho chu hin vetsah u khatvei. Chi hin a, cheese, Coca-Cola hin, hi hin neh thei hin cho hi. Coca-Cola, Maaza jong khat ga kila kit u hi na, guys. Achuteng le tui jong ka ga kila kit u hi, chi tui. Chi tui hi ong. Tui hi ong. Tuni chu nen dia ka kichep diu hi. Choi, chule ka chanu neo pen nu chule Lallinsung, the wonder car. Chule Kaimalin. It's very, very, very smart. Kei a la hoi chu tang, ni don chai pe tang. Wow. Kei a nang na don. Guys, ve u chong kan don kit u hi ong, chi ve tang. Lallinsung, Lallinsung, Lallinsung. Lallinsung. Lallinsung ko ni lo lo yang. Ani han hon kipi de lo na. Brother Hao ho koma, kipa thu ga sei tong tuni ani thei ha man ei cho, na cho pi u hi. Kei kong kei alu thu bo. Ga sei tong brother Hao ho, thank you very much. Ti tao. Brother Hao, thank you very much. Chong, chapang ho neh thei chona ding. An thona keiho jong ka ga jao u hi ong. Agin le ma ma. Anop ne hi bou ve na. Wah, wah, wah. What is this? A speaker. Kan neh diu tai ka. Ha? Tua hi ka kichai tauvin. In lang jot ding jong chu la saval jeng in gamla jong hi ding hi lampi panga hi na, highway panga hi. Go amo kito le le va nisa ka ga, nisa ha hi adai ka ga ngau hi. Gamla ho ve vo. Anop dan dan chu. Hiti mai mai hi jeng e a thingphung jong. Nop dan, nop dan dan chu. Tu ve vo. San dan dan. Hello guys, tua hi in jot phat kit tan a, in kan jot kit u tan. Tua hi in kan jot kit u tan. Chapang ho hi lekha kan simsah kit u tai. Thil ho thet doh tauvin. In kan jot diu tai. Hai, in jon tau te. Bye bye, bye bye. In kan che diu tai.